Masya Allah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. معاشر المسلمين رحمكم الله. Kaum muslimin yang mulia, pada kesempatan kali ini perkenankanlah kami kembali menyampaikan salah satu dari tata tertib Jumat. Apabila khatib telah naik ke atas mimbar, selanjutnya beliau menyampaikan khutbahnya, maka tidak diperkenankan seorang pun berkata-kata, berbuat tidak sopan atau sia-sia lainnya. Ingatlah peringatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, "ومن لغا فلا جمعة له," yang artinya, barang siapa berbuat lagha atau sia-sia, baik karena berkata-kata ataupun perbuatan sia-sia lainnya ketika khatib sedang berkhutbah, maka ia tidak mendapatkan pahala Jumatnya. Oleh karena itu, marilah kita bersama-sama dengan tenang mendengarkan dan memperhatikan khutbah ini. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan rahmatnya kepada kita sekalian. Amin, Allahumma amin. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على أشرف العرب والعجم وإمام مكة والمدينة والحرم، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، وزده يا رب شرفا وكرما ومهابة وتعظيما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا الحمد لله. الحمد لله الذي نحمده حق حمده ونشكره حق شكره ونعبده حق عبادته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat rahimakumullah. Dalam kesempatan yang mulia ini, kembali saya wasiatkan kepada kita semuanya untuk marilah kita selalu berusaha untuk meningkatkan kadar dan kualitas ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melaksanakan segala apa yang telah diperintahkannya dan menjauhi segala apa yang dilarangnya. Dan apabila itu yang bisa kita lakukan, mudah-mudahan qaryah kita, rumah tangga kita, banua kita, bahkan negara kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dihindarkan dari segala bala maupun musibah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Hari ini insya Allah kita sudah berada di hari yang ke-30 di bulan Zulqa'dah atau bulan Zulkaidah tahun 1445 Hijriah. Dan itu berarti besok kita akan memasuki bulan Zulhijjah. Di mana bulan Zulhijjah adalah salah satu bulan yang dikatakan dengan asyhurun ma'lumat, bulan yang dipermaklumkan atau bulan yang telah dimaklumi, yaitu bulan-bulan pelaksanaan ibadah haji. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kemarin jamaah terakhir, jamaah haji Kalimantan Selatan telah diberangkatkan menuju tanah suci Mekah. Dan mereka sudah berada di tanah suci Mekah, mereka berkumpul dan berbaur bersama jamaah-jamaah lainnya dari beberapa daerah di provinsi dan provinsi di Indonesia ini. Dan kita doakan semoga mereka selalu dalam keadaan sehat walafiat. Semoga dalam melaksanakan rentetan kegiatan ibadah haji mereka selalu dalam lindungan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pulangnya mereka mudah-mudahan dengan selamat, dengan membawa predikat haji yang mabrur. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Jamaah haji Indonesia saat ini tengah berkonsentrasi mempersiapkan diri untuk menghadapi puncak haji yang insya Allah akan dilaksanakan pada tanggal 9 Zulhijjah atau yang disebut dengan hari Arafah. Karena mereka berkumpul di sana untuk melaksanakan beberapa kegiatan peribadatan dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mereka yang tidak berada di Arafah tentu tidaklah dinilai sebagai haji. Karena al-hajju Arafah, kata Rasulullah. Berhaji itu adalah karena beradanya di Arafah. Untuk itu mari kita doakan semoga seluruh jamaah haji yang akan menunaikan ibadah haji pada tahun ini oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala diberikan kesehatan dan keafiatan, diberikan keselamatan dalam perjalanan, dimudahkan dalam menjalankan rentetan kegiatan ibadah haji, serta pulang mau berpredikat haji yang mabrur, karena ganjaran haji yang mabrur tiada lain adalah surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah katakan dalam sabda beliau, "Al-hajju mabrur laisa lahu jazaun illa jannah." Dan tidak ada ganjaran yang paling pantas bagi mereka dan orang-orang yang mendapatkan predikat haji mabrur kecuali surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu, bagi kita yang belum kesempatan menunaikan ibadah haji, setelah kita berdoa semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala meluaskan rezeki kita, memanjangkan usia kita, hingga pada saatnya nanti kita pun berkesempatan untuk menunaikan ibadah haji maupun umrah Dan semoga Allah tidak mewafatkan kita sebelum kita dapat menunaikan ibadah haji maupun umrah tersebut. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dalam rangka menyambut bulan Zulhijjah, kaum muslimin dianjurkan untuk memperbanyak amal soleh karena pahalanya akan dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana sebuah hadis diriwayatkan dari Ibnu Umar. Ma min ayyamin a'zamu indallahi wala ahabbu ilaih al-amalu fihinna min hadhil ayyamil ashr. Rawahu Ahmad. Tidak ada hari yang lebih agung di sisi Allah dan amal saleh di dalamnya lebih dicintai olehnya daripada hari yang 10, yakni 10 hari pertama di bulan Zulhijjah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ada puasa yang sangat dianjurkan, tepatnya pada tanggal 9 Zulhijjah atau yang disebut dengan puasa Arafah. Dalam sebuah hadis disebutkan, siyamu yaumi Arafah ayyukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Puasa Arafah atau 9 Zulhijjah dapat menghapuskan dosa setahun yang lalu dan dosa setahun yang akan datang. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ada satu amalan lagi yang lainnya yang juga sangat bagus untuk kita laksanakan. Sebagaimana disebutkan dalam sebuah hadis, ma amila ibnu Adam yauman nahri amalan ahabbu ilallahi min hiraqatid dam. Tidak ada satu amalan anak Adam di hari nahar yang paling disukai oleh Allah selain daripada menyembelih ibadah kurban. Penyembelihan kurban ini tertentu waktunya, yakni dilaksanakan pada tanggal 10 Zulhijjah, tanggal 11, 12, dan 13 Zulhijjah atau yang disebut dengan hari tasyrik. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ibadah kurban atau udhiyah ini sering disalahpahamkan, di mana seolah-olah bahwa udhiyah atau kurban itu hanya sekali seumur hidup. Padahal yang namanya udhiyah atau kurban itu dilaksanakan terus-menerus sepanjang masa apabila hari kurban atau hari raya haji atau Idul Adha tiba, serta pada hari-hari tasyrik. Ibadah kurban adalah merupakan ibadah yang sangat dianjurkan dan utama sebagai pembuktian rasa syukur atas segala kenikmatan yang kita nikmati selama ini. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala telah firmankan dalam surat Al-Kautsar, disebutkan, Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Sesungguhnya Kami, Allah, telah memberikan kepadamu kenikmatan yang banyak. Maka dirikanlah salat karena Tuhanmu dan berkurbanlah. Sesungguhnya orang yang membencimu, dialah orang-orang yang terputus. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat membenci siapa saja yang mengaku sebagai umatnya yang kebetulan punya kelapangan rezeki tapi tidak mau berkurban. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man wajada sa'atan falam yudhahhi fala yaqrabanna musallana." Barang siapa yang mempunyai kelapangan rezeki dan kemampuan namun tidak mau berkurban, janganlah mereka mendekati tempat kami melaksanakan salat. Ibadah kurban merupakan salah satu bentuk bertakarub kepada Allah. Karena kurban sendiri berarti pendekatan. Maksud dengan kita berkurban berarti kita telah berbuat sesuatu yang mendekatkan diri kepada rahmat Allah, ridha, dan ampunan dari-Nya. Dan bagi kita yang punya niat dan keinginan untuk berkurban, masih cukup waktu kita untuk menyiapkan segala sesuatunya, termasuk menyiapkan dananya sampai tiba hari raya yang insya Allah akan datang 10 hari yang akan datang. Apalagi sekarang banyak masjid, musala, langgar, dan bahkan masjid yang kita tempati salat Jumat saat ini pun menyiapkan untuk pelaksanaan ibadah kurban. Di mana tadi panitia menyebutkan untuk sapi yang keenam tinggal tiga orang lagi. Siapa yang dapat, ya, siapa yang cepat, dia yang dapat tentunya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Semoga Allah senantiasa meluaskan rezeki kita, memanjangkan usia kita, memudahkan urusan kita fid dunya wal akhirah, dan semoga Allah tidak mematikan kita kecuali kita sudah menunaikan rukun Islam yang kelima dan setiap tahun selalu melaksanakan ibadah kurban sebagai pembuktian rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Kamu sekali-kali tidak sampai kepada kebajikan yang sempurna sebelum kamu menafkahkan sebagian harta yang kamu cintai, dan apa saja yang kamu nafkahkan, maka sesungguhnya Allah Maha Mengetahui. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل الله منا ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم، إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشفيع الأمة، وارض اللهم على أصحابه وقرابته وأزواجه وذريته أجمعين، وعلى الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، وأعل كلمتك إلى يوم الدين، واجعل بلدتنا وقريتنا هذه آمنة مطمئنة، وسائر البلدان المسلمين عامة. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم. أقيموا الصلاة. بسم الله. اللهم صل على الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. لا حول. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. والصلاة القائمة. أستغفر الله. أعوذ بالله من الشيطان. استووا واعتدلوا. استووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو وأتوب إليه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. نويت لله تعالى. الله أكبر. وجهت وجهي للذي فطر السماوات وما أنا من المشركين. لا شريك له. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.